hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie bun taux mbuo Iu-Mienh dauh dauh oc. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yaac fih hnangv nyei yietc zungv zorqv yie taux meih mbuo oc. Jangx taux mbuo mienh muoz-doic yiem jiu-baang yaac fih hnangv zorqv yie yietc zungv jiu-baang mienh muoz-doic. Maiv gunv yiem Janx-Taiv deic-bung fai yiem Janx-Zei Guoqv, yiem Janx-Laauv deic-bung, yiem Zong-Guoqv fai yiem Meiv Guoqv orqc, aengx caux mbuo mienh muoz-doic yiem caux norm guoqv dongh duqv muangx haiz mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yaac zorqv yie taux yietc zungv dongh muangx yiem Facebook orqc nyei mienh muoz-doic. Maiv gunv ndongc wuov hiuv duqv fai mv hiuv duqv nyei mienh muoz-doic, mv baac se gorngv meih mbuo jorm hnyouv nyei muangx yaac a'hneiv caux jienv meih mbuo jiu tong. Yaac laengz zingh Tin-Hungh ih hnoi doix jienv leiz-baaix hmz orqc mbuo nzuonx daaih gapv zunv buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Yie se heuc Jiem En orqc, maaih qangx fu-sux Tin-Hungh yiem naaiv dienx taaih. Doix jienv leiz-baaix hmz se benx yie nyei buonc dongh taan Ging-Sou yiem naaiv. Se gorngv haaix dauh maaih qangx bieqc daaih caux jienv muangx yaac a'hneiv nyei oc. Mbuo nzuonx daaih caux jienv jiu tong. Maaih haaix nyungc dongh mbuo haiz maaih waac naaic fai ni orqc, maaih haaix nyungc oix caux jienv jiu tong, yaac haih caux gorngv waac yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Liuz mbuo borqv jienv ih hnoi nyei hoc-dauh yie oix gorngv se gorngv taux Tin-Hungh beu jienv hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh beu jienv hnamv ninh nyei mienh. Naaiv se benx hoc-dauh ih hnoi dongh mbuo oix gorngv naaiv orqc. Liuz yiem Gong-Zoh Sou 25 zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc yiem fatv nor, mbuo lomh nzoih koi caux jienv doqc orqc. Gong-Zoh Sou 25 zaang da'yietv mingh taux 12 yiemc. Ging-Sou gorngv, Fe^saa^tatv daaih taux ninh nyei saengv zoux jienv zungx duqv buo hnoi. Ninh cuotv Se^saa^li^yaa mingh Ye^lu^saa^lem Zingh, caux mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei bieiv, ziouc mingh Fe^saa^tatv wuov gox Baulo, tov ninh tengx dorh ninh mbuo fungx Baulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo hnangv naaiv nor tov weic zuqc ninh mbuo daav za'eix dangv jienv ndaamv jauv daix Baulo. Fe^saa^tatv dau Baulo kuonx jienv yiem Se^saa^li^yaa Zingh, Maiv nangc lauh yie yaac oix nzuonx aqv. Se gorngv Baulo zoux dorngc haaix diuc, oix zuqc bun deix meih mbuo zoux hlo nyei mienh gan jienv yie mingh gox ninh. Fe^saa^tatv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh maiv gauh lauh yietc hnoi fai 10 hnoi, cingx daaih nzuonx Se^saa^li^yaa Zingh. Da'nyeic hnoi ninh zueiz jienv sic dorngx heuc mienh dorh Baulo daaih. Baulo bieqc daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih gox ninh wuov deix mienh, souv huing gormx, lorz zuiz hniev nyei gox Baulo. Mv baac maiv maaih yietc yiemc maaih zorng-zengx zien. Baulo ziouc gorngv jaiv sin nyei waac. Ninh gorngv, Yie maiv zoux dorngc Yiutai Mienh nyei haaix nyungc leiz fai zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai Lomaa domh diuh hungh. Fe^saa^tatv oix Yiutai Mienh a'hneiv ninh, ziouc naaic Baulo, Meih nyunc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh bun yie dunx meih nyei sic fai? Baulo gorngv, Ih zanc yie souv jienv Lomaa hungh nyei sic dorngh horpc zuqc yiem naaiv dunx yie nyei sic. Yie maiv zoux haaix nyungc dorngc Yiutai Mienh, meih ganh yaac za'gengh hiuv nyei. Se gorngv yie zoux dorngc haaix nyungc sic duqv daix, yie yaac maiv ngaengc. Mv baac se gorngv naaiv deix Yiutai Mienh daaih gox yie naaiv deix sic maiv zien nor, maiv maaih haaix dauh maaih leiz zorqv yie jiu bun ninh mbuo. Yie tov bun Lomaa domh diuh hungh siemv zuiz. Fe^saa^tatv caux ninh nyei gunv sic mienh caangh laangh liuz, ninh ziouc gorngv, Meih tov Lomaa hungh siemv zuiz wuov nyungc, meih zungv oix zuqc mingh Lomaa hungh wuov aqv. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo dor-ziec meih bun Ging-Sou nyei waac daaih taux yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Liuz laengz zingh haengh douh dongh taan faan naaiv Ging-Sou bun mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh haih doqc liuz haih mengh baeqc yaac haih bieqc hnyouv benx Iu-Mienh nyei waac. Ziouv aac, laengz zingh meih. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ceix Iu-Mienh nyei waac, ceix Iu-Mienh fingx, bun Iu-Mienh maaih Iu-Mienh nyei waac taux ih jaax hnoi. Yaac maaih Iu-Mienh dongh sienx Yesu goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh camv jienv daaih taux ih jaax hnoi. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei domh en, domh zingh nyeic, dongh Tin-Hungh bun njiec taux yie mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh meih. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh za'gengh ziux goux beu jienv yie mbuo Iu-Mienh. Maiv gunv faatv nzaanx yiem camv norm deic-bung, mv baac maaih yie mbuo Iu-Mienh dongh Tin-Hungh hnamv haic. Maiv gunv mingh taux Meiv Guoqv, mingh taux ganh norm guoqv maaih Iu-Mienh dongh za'gengh hnamv Tin-Hungh yaac fu-sux Tin-Hungh, liuz maaih Tin-Hungh nyei gong-mienh dongh hnamv zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo Iu-Mienh maaih dienx taaih, maaih Ging-Sou nyei waac, maaih Giduc mienh, maaih jiu-baang dongh zoux Ziouv nyei gong yiem norm-norm deic-bung, dongh mbuo Iu-Mienh haih maaih ziangh hoc nitv fatv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih hnoi fih hnangv nyei, yie mbuo qiemx zuqc naaiv yiemc Ging-Sou nyei zien leiz, qiemx zuqc Tin-Hungh porv mengh tengx yie mbuo haih bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov meih korv-lienh yie ganh, korv-lienh yie mbuo Iu-Mienh, dongh muangx haiz naaiv yiemc Ging-Sou, bun yie mbuo haih bieqc hnyouv benx yie mbuo nyei waac, bun Singx Lingh haih dongz haih longc naaiv deix waac nqamv yie mbuo nyei hnyouv, bun daic mingh nyei hnyouv haih nyie daaih, dingx laaih nyei hnyouv haih nzuonx daaih, hnyouv namx nyei mienh haih jorm hnyouv faaux daaih. Tov meih korv-lienh, bun yie taanx meih Ziouv Ging-Sou nyei waac za'gengh yiem Ziouv daaih joux-joux waac bun muangx liuz nyei mienh za'gengh haih tengx zorc ninh mbuo nyei hnyouv, za'gengh haih tengx orn ninh mbuo nyei lingh wuonh, bun ninh mbuo maaih qaqv, maaih lingh wuonh fingx daaih yiem Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh oix beu jienv hnamv ninh nyei mienh. Naaiv se ih hnoi nyei hoc-dauh dongh mbuo oix gorngv taux Tin-Hungh njoux fai Tin-Hungh beu jienv dongh ninh hnamv nyei mienh. Yiem Singx Nzung Sou 146:20 wuov yiemc gorngv, Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh, mv baac da'faanh orqv mienh ninh oix mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih oix Tin-Hungh beu jienv meih nyei maengc nyei fai? Se gorngv meih oix bun Tin-Hungh beu meih nyei ziangh maengc, bun Tin-Hungh njoux cuotv meih nyei ziangh maengc, Ging-Sou gorngv meih oix zuqc hnamv Tin-Hungh. Hnamv Tin-Hungh nyei mienh Tin-Hungh oix beu jienv, mv baac orqv mienh Ziouv oix mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nzuonx daaih mangc naaiv yiemc Ging-Sou. Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei maengc. Yiem da'yietv yiemc mingh taux da'cietv yiemc mbuo buatc taux Tin-Hungh njoux cuotv fai Tin-Hungh beu jienv hnamv ninh nyei mienh. Da'yietv, maiv gunv zuqc mienh hoic, maiv gunv zuqc mienh gorngv doqc, mv baac Tin-Hungh njoux cuotv. Yiem da'nyeic yiemc Ging-Sou hnangv nor gorngv, Sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei bieiv ziouc mingh Fe^saa^tatv wuov gox Baulo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ndaangc naaiv Felikv ninh nyei ziangh hoc ziangx liuz ninh tiuv Fe^saa^tatv aengx daaih zoux zungx. Jiex jangv bieqc daaih zoux zungx buo hnoi hnangv, m'deix sai mienh bieiv zuov maiv duqv aqv. Ndongc haaix oix hoic taux Baulo nyei maengc. Mv baac jiex daaih Felikv se maiv gaengh dingc, weic zuqc Felikv mangc liuz Baulo se maiv maaih haaix nyungc dorngc. Mv baac m'deix sai mienh bieiv ninh maiv buangv hnyouv, weic zuqc ninh mbuo bun Saadaan gunv ninh mbuo nyei maengc, bun Saadaan dorh ninh mbuo nyei maengc. Weic naaiv ninh mbuo cingx daaih hoic Baulo nyei maengc. Yiem da'cietv yiemc, Baulo bieqc daaih yiem Ye^lu^saa^lem Zingh daaih gox ninh wuov deix mienh, souv huing gormx lorz zuiz hniev nyei gox Baulo. O, se gorngv hnamv taux naaiv norm fangx, se gorngv benx mbuo hnangv Baulo souv jienv naaic, za'gengh buatc gamh nziex haic nyei zeiz aqv. Weic zuqc naaiv deix orqv mienh weih gormx kuv mienh, liuz lorz zuiz hniev nyei oix gox Baulo. Mv baac Ging-Sou hnangv nor gorngv, mv baac maiv maaih yietc yiemc maaih zorng-zengx zien. Ninh mbuo gox nyei jauv se jaav, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih zien yiem ninh mbuo ziangh maengc, weic zuqc ninh mbuo gan Saadaan, mienv nyei hungh. Mienv nyei hungh maiv maaih zien leiz bun taux ninh mbuo. Ninh mbuo nyei maengc se jaav nyei jauv, maiv zeiz zien nyei jauv. Mv baac Baulo gan longx Tin-Hungh maaih zien leiz yiem Tin-Hungh nyei waac. Sai mienh bieiv, Yiutai Mienh bieiv, ninh mbuo zoux nyei jauv se jaav, gorngv nyei waac lorz ziex nyungc jaav nyei zorng-zengx hoic Baulo, mv baac maiv maaih yietc nyungc zien. Maiv daan naaic, hnamv nyei mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo mangc da'faam yiemc, naaiv deix mienh lorz za'eix mbuox Fe^saa^tatv zungx dorh Baulo yiem Si^saa^li^yaa mingh Ye^lu^saa^lem, nzuonx Ye^lu^saa^lem. Liuz ndorm jauv ninh Ging-Sou gorngv, tov ninh tengx fungx Baulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo hnangv naaiv nor tov weic haaix nyungc? Weic zuqc ninh mbuo daav za'eix dangv jienv ndaamv-jauv daix Baulo. Naaiv se guv guaix nyei za'eix. Naaiv se Saadaan gunv Kaa^in daix ninh nyei youz nyei ziangh hoc nyei hnyouv. Maiv gunv zoux jienv sai mienh bieiv, maiv gunv zoux Yiutai Mienh nyei bieiv, mv baac maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih oix daix mienh nyei hnyouv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv norm zuiz paanx taux ninh mbuo nyei maengc weic zuqc ninh mbuo za'gengh hnamv orqv nyei jauv. Ninh mbuo daav za'eix oix daix Baulo, lorz za'eix bun Fe^saa^tatv dorh Baulo yiem Si^saa^li^yaa nzuonx mingh Ye^lu^saa^lem. Ndaamv-jauv ninh mbuo hnamv dangv jienv oix daix Baulo. Hnamv nyei mienh muoz-doic, maiv gunv mienh daav za'eix oix hoic Baulo nyei maengc, mv baac Tin-Hungh njoux cuotv ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Ei jienv Ging-Sou nyei waac gorngv, Ziouv beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Mbuo buatc Tin-Hungh beu jienv Baulo nyei ziangh maengc. Maiv gunv maaih mienh daav za'eix oix hoic ninh nyei ziangh maengc, Tin-Hungh yaac goux beu jienv ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv deix yiemc Ging-Sou za'gengh zien haic yiem taux mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo maiv hiuv duqv yiem naaiv baamh gen nzunc baav maaih mienh daav za'eix oix hoic mbuo nyei ziangh maengc, oix lorz waac jaav zorng-zengx gorngv nduov gorngv hoic nyauv mbuo nyei ziangh maengc, zoux bun mbuo aqc duqv yiem baamh gen nyei ziangh maengc. Mv baac maiv dungx dangx hnyouv, maiv dungx la'kuqv. Tin-Hungh ganh gorngv oix beu jienv meih, oix beu jienv yie. Se gorngv meih hnamv Tin-Hungh, se gorngv meih fu-sux Tin-Hungh, se gorngv meih gan longx Tin-Hungh, maiv gunv maaih jaav nyei zorng-zengx, maiv gunv maiv maaih gorn-baengx oix hoic meih, mv baac Tin-Hungh oix goux, oix beu jienv meih. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei en, naaiv se Tin-Hungh nyei fuqv bun taux dongh hnamv ninh nyei mienh. Ih hnoi mbuo zuqc hnamv Tin-Hungh, mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh ganh nduqc dauh dongh haih beu jienv mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo haih leih mienh daav za'eix oix hoic mbuo nyei maengc nyei jauv. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi se gorngv meih buangh zuqc mienh daav za'eix oix hoic meih, maiv gunv benx haaix nyungc sic oc, oix bun meih jangx jienv gorngv Tin-Hungh oix beu jienv meih. Duqv muangx haiz mbuo mienh muoz-doic maaih camv dauh mienh duqv zoux zingh ginx, ninh mbuo cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Maaih mienh daav za'eix oix dangv jienv ndorm jauv hoic, mv baac lorz mv buatc. Tin-Hungh mv bun ninh mbuo haih buangh. Gorngv mbuo zoux longx nyei jauv, maaih mienh daav za'eix oix la'nyauv, mv baac mv dungx namx hnyouv, oix orn hnyouv. Se gorngv mbuo zoux Ziouv nyei gong liuz buangh zuqc seix hnyouv nyei sic, buangh zuqc mienh hoic mbuo benx jaav nyei jauv, mv dungx namx hnyouv, gunv sienx Tin-Hungh oix beu jienv mbuo. Ging-Sou gorngv da'faanh orqv mienh ninh oix mietc nzengc. Naaiv se Tin-Hungh oix mietc nzengc dongh zoux orqv nyei mienh, fungx bun Tin-Hungh liuc leiz naaiv deix jauv. Tin-Hungh oix njoux, oix beu jienv hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei maengc. Da'yietv, maiv gunv ninh buangh zuqc mienh gox ninh nyei maengc. Yiem 8 yiemc mingh taux 9, Baulo ziouc gorngv, Yie maiv zoux dorngc Yiutai Mienh nyei haaix nyungc leiz fai zaangc Tin-Hungh nyei biauv fai Lomaa domh diuh hungh. Fe^saa^tatv oix Yiutai Mienh a'hneiv ninh, ziouc naaic Baulo, Meih nyunc mingh Ye^lu^saa^lem Zingh bun yie dunx meih nyei sic fai? Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei maengc yiem zoux hlo nyei mienh nyei buoz-ndiev. Fe^saa^tatv maaih leiz, zien-zien ninh hiuv duqv gorngv Baulo maiv maaih haaix nyungc dorngc, mv baac ninh weic oix duqv mengh dauh oix Yiutai Mienh a'hneiv ninh. Ninh nyei hnyouv se leih maiv go Felikv, weic zuqc ninh hnamv mengh dauh, ninh hnamv oix mienh taaih gauh camv zoux horpc nyei jauv. Fe^saa^tatv ninh gunv mienh, ninh maaih leiz dorh Baulo liuz ninh oix bun mienh a'hneiv, ninh ziouc dorh Baulo daaih naaic. Fe^saa^tatv horpc zuqc goux Baulo. Daaux nzuonx ninh aengx hnangv nor, yiem 10 yiemc Baulo gorngv mbuox Fe^saa^tatv, Meih ganh yaac za'gengh hiuv nyei gorngv ninh mv maaih haaix nyungc dorngc. Mv baac weic haaix diuc Fe^saa^tatv aengx dorh Baulo daaih bun mienh gox? Weic zuqc ninh oix bun mienh a'hneiv ninh, oix bun Yiutai baeqc fingx a'hneiv ninh, weic zuqc ninh jiex jaang duqv zoux zungx gunv Si^saa^li^yaa. Ninh nza'heix baeqc fingx maiv taaih ninh, maiv hnamv ninh. Ninh horpc zuqc zoux horpc nyei jauv, horpc zuqc bungx Baulo weic zuqc hiuv duqv gorngv Baulo maiv maaih haaix nyungc dorngc. Mv baac ninh hnamv oix bun Yiutai a'hneiv, cingx daaih zoux bun ninh m'zing hmuangx. Ninh hnamv mengh dauh, hnamv oix zoux hlo. Weic naaiv ninh horpc zuqc zoux nyei jauv ninh maiv zoux. Ninh ziouc daaih lorz za'eix aengx naaic Baulo, bun Baulo mingh Ye^lu^saa^lem Zingh nyei fai? Weic zuqc ninh hiuv duqv gorngv se gorngv ninh mingh Ye^lu^saa^lem Zingh nor, maaih mienh oix hoic Baulo nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, mv baac laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic. Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei maengc hnangv Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh za'gengh beu jienv ninh nyei ziangh maengc. Maiv gunv zuqc mienh gox ninh nyei maengc, maiv gunv zuqc zoux hlo nyei mienh maaih hatc maaz nanv jienv leiz oix hoic ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc taux mbuo Iu-Mienh yiem naaiv baamh gen, lengc jeiv mbuo buatc taux camv norm guoqv zuqc ging-borqc, dongh mv duqv bungx nqoi nyei deic-bung, maiv gunv yiem Janx-Zei Guoqv, Janx-Lauv deic-bung, fai yiem Zong-Guoqv naaiv deix deic-bung, ninh mbuo zuqc hungh jaa dongh nanv jienv leiz, hungh jaa dongh zoux hlo nyei mienh hoic ninh mbuo nyei ziangh maengc. Maaih ziex dauh mienh maiv haih yiem ninh mbuo nyei biauv zoux leiz-baaix. Maaih ziex dauh mienh oix zuqc guangc jienv ndeic, guangc jienv biauv mingh suiv dorngx mingh ganh norm dorngx, weic zuqc naaiv deix zoux hlo nyei mienh nanv jienv leiz gunv hoic ninh mbuo nyei ziangh maengc, liuz hoic Giduc mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, Fe^saa^tatv maiv haih gauh hlo Tin-Hungh. Singx Nzung Sou 146 nyei 10 yiemc gorngv, mv baac da'faanh orqv mienh ninh oix mietc nzengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv feix Saadtatv zungx zoux orqv sic, zoux maiv horpc nyei jauv taux Tin-Hungh siemv zuiz nyei hnoi, Tin-Hungh oix liuc leiz ninh nyei ziangh maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo yiem naaiv baamh gen zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv zuiz. Orqv mienh Tin-Hungh oix mietc nzengc. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih gauh hlo Tin-Hungh. Mouz laanh mienh oix zuqc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien siemv zuiz. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix goux hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh njoux cuotv Baulo nyei ziangh maengc. Tin-Hungh yaac fih hnangv oix njoux cuotv meih nyei maengc. Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix tengx beu jienv mbuo nyei ziangh maengc. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, maiv gunv meih zuqc buangh zuqc zoux hlo nyei mienh oix hoic meih nyei sienx fim, mv baac se gorngv mbuo nanv wuonv mbuo nyei sienx fim, Tin-Hungh oix ziux goux, oix liuc leiz mbuo nyei ziangh maengc. Tov orn hnyouv laanh bun mbuo maiv dungx bungx lorz fai guangc mbuo nyei sienx fim. Tov Ziouv Tin-Hungh orn hnyouv. Ih jaax hnoi zuqc seix nyei jauv maiv zeiz gorngv zuqc hoic baamh gen nyei sin zaangc hnangv. Mv baac nzunc baav se gorngv meih sienx Yesu nyei mienh, meih maiv maaih leiz duqv zoux hungh jaa nyei gong, fai meih duqv gorngv meih sienx Yesu, meih maiv leiz duqv zoux zungx fai duqv zoux hlo yiem hungh jaa nyei jauv fai yiem dongh wuov maaiz maaic nyei jauv. Norm baav dorngx fai guanh baav mienh, se gorngv benx sienx Yesu nyei mienh nor, ninh mbuo hnangv haaix nor? Bun nqa'haav jiex ndaangc, bun mv sienx nyei mienh ndaangc liuz, sienx nyei Yesu nyei mienh nqa'haav maaih maanc duqv, fai nzunc baav ga'naaiv nzengc daaih mv taux. Naaiv maaih ziex nyungc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc buangh. Mv baac maiv dungx namx hnyouv. Daaux nzuonx gunv oix zuqc hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh oix beu jienv. Laengz zingh Tin-Hungh. Da'faam mbuo buatc taux Tin-Hungh beu Baulo hnangv haaix nor. Yiem ndau wuov Gong-Zoh Sou 22 zaang 28 yiemc gorngv, domh baeng-bieiv aengx gorngv, Yie longc nyaanh camv nyei maaiz zoux Lomaa Mienh. Baulo gorngv, Yie cuotv seix daaih benx Lomaa Mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh beu jienv Baulo, ndaangc Baulo cuotv seix. Tin-Hungh bun Baulo cuotv seix benx Lomaa Mienh, weic maiv maaih haaix dauh maaih leiz haih hoic ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ging-Sou yiem 11 wuov yiemc gorngv, Maiv maaih haaix dauh maaih leiz zorqv yie jiu bun ninh mbuo. Yie tov bun Lomaa domh ziuh hungh siemv zuiz. Weic naaiv cuotv seix benx Lomaa Mienh, ganh fingx mienh maiv maaih leiz haih siemv Lomaa Mienh nyei zuiz. Weic naaiv Tin-Hungh mbenc Baulo nyei ziangh maengc, bun ninh cuotv seix benx Lomaa Mienh. Weic naaiv dongh ninh buangh zuqc naaiv norm ziangh hoc zuangx mienh oix hoic ninh nyei ziangh maengc, mv baac Tin-Hungh bun ninh maaih za'eix, weic zuqc Tin-Hungh liuc leiz ndaangc aqv. Fe^saa^tatv maiv gunv ndongc haaix oix hoic ninh nyei maengc, gunv sic mienh, sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh bieiv weih gormx lorz jaav zorng-zengx daaih oix fietv Baulo nyei maengc, mv baac maiv maaih leiz, weic zuqc Baulo benx Lomaa Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh mbenc fai Tin-Hungh beu jienv Baulo nyei maengc. Yiem 12 yiemc, Fe^saa^tatv caux ninh nyei gunv sic mienh ziouc caangh laangh ziouc gorngv, Hnangv naaic, oix zuqc fungx Baulo mingh Lomaa hungh wuov, bun Lomaa hungh tengx liuc leiz, weic zuqc ninh mbuo maiv maaih leiz. Hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo buatc taux Tin-Hungh za'gengh ziepc zuoqv haic, baengh fim haic, mbuo hnamv maiv zaaic, hnamv maiv taux, mv baac Tin-Hungh nyei za'eix se longx haic weic Baulo. Tin-Hungh bun Baulo cuotv seix mv daan benx Yiutai Mienh weic tengx Yiutai Mienh, Tin-Hungh yaac bun ninh cuotv seix nyei ziangh hoc bun ninh benx Lomaa Mienh, weic taux naaiv norm dorngx nyei ziangh hoc dongh Tin-Hungh oix longc ninh, Tin-Hungh oix goux ninh, bun mienh maiv haih hoic ninh nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic, laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ganh hiuv duqv mbuo mouz laanh mienh nyei ziangh maengc. Tin-Hungh ganh oix ziux goux ei jienv Tin-Hungh laengz nyei waac. Tin-Hungh gorngv Tin-Hungh oix beu jienv dongh hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh yietc za'gengh beu jienv. Laengz zingh Tin-Hungh. Singx Nzung Sou yiem 23 zaang da'feix taux da'luoqc yiemc. Maiv gunv yie yangh zuqc daic nyei dongh linh, hmuangx nyei horngz mingh, yie maiv gamh nziex zuqc haaix nyungc hoic, weic zuqc meih caux yie yiem. Meih longc biaav-mbiaac caux ndaangh-ngau goux jienv yie. Yie hiuv dingc Ziouv yietc se korv-lienh yaac zoux longx bun yie. Yie yaac duqv yiem Ziouv nyei biauv taux maanc gouv maanc doic. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ndaawitv fiev nyei nzung. Ndaawitv hiuv duqv Tin-Hungh caux ninh yiem. Maiv gunv ninh zuqc buangh Saa^un oix hoic ninh nyei maengc, hnangv jangx yangh zuqc daic nyei dongh linh fai hmuangx haic nyei horngz mingh, mv baac Tin-Hungh caux ninh yiem, goux gunv jienv ninh, mv zuqc gamh nziex. Baulo nyei ziangh maengc yaac fih hnangv, maiv gunv zuqc seix hnyouv nyei sic taux naaiv hnangv jangx oix zuqc daic, mv baac Tin-Hungh goux yaac caux ninh dongh yiem. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, Ziouv yaac oix caux meih, oix caux yie fih hnangv nyei caux mbuo dongh yiem. Maiv gunv haaix jangx mbuo buangh nyei sic, haaix jangx zuqc gamh nziex haic nyei ziangh hoc, haaix jangx oix zuqc daic, haaix yangh daic nyei dongh linh, gamh nziex haic nyei horngz mingh, mv baac Tin-Hungh caux mbuo yiem, oix ziux goux jienv mbuo nyei ziangh maengc. Naaiv se Tin-Hungh laengz nyei waac. Naaiv se Tin-Hungh nyei zien leiz, dongh oix liuc leiz. Tin-Hungh oix tengx meih, oix tengx yie, yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Ndaawitv Hungh, Tin-Hungh hnangv haaix nor tengx Baulo nyei ziangh maengc, Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix beu jienv mbuo nyei ziangh maengc, oix njoux mbuo nyei ziangh maengc, dongh mbuo oix zuqc buangh nyei sic. Meih hnangv naaic sienx nyei fai gorngv Tin-Hungh oix njoux meih, Tin-Hungh oix beu jienv meih? Se gorngv meih hnangv naaic sienx, meih gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, gunv gan longx Tin-Hungh, maiv zuqc gamh nziex meih oix zuqc buangh haaix nyungc. Dongh meih buangh nyei ziangh hoc, daux gaux tov Tin-Hungh bun mbuo maaih hnyouv qaqv, bun mbuo maaih za'eix hnangv haaix nor yietc kang jiex kang jaiv jienv mingh, guei njiec lorz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh laengz nyei waac za'gengh zien. Mbuo aengx mangc norm dorngx yiem Lomaa Sou, yiem Lomaa Sou 8 zaang 28, 29 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh bun hnamv ninh, dongh ei jienv ninh nyei za'eix heuc daaih wuov deix yiem maanc sic duqv longx. Weic zuqc Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv wuov deix, ninh yaac dingc bun ninh mbuo hnangv ninh nyei Dorn nor, ninh nyei Dorn ziouc duqv zoux zuangx muoz-doic nyei domh gorx. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh za'gengh hnamv haic meih. Se gorngv ih hnoi meih haiz haaix janx maiv maaih haaix dauh hnamv meih, ih hnoi meih haiz haaix janx domh mienh yaac maiv hnamv meih, fai a'nziaauc doic yaac maiv hnamv meih, zoux gong nyei doic, laangz zaangc mienh, jiu-baang doic, hmuangv doic, maaih norm baav ziangh hoc mbuo haiz haaix janx maiv maaih mienh hnamv meih, maiv maaih mienh hnamv mbuo, mv baac mv dungx la'kuqv oc gorngv Tin-Hungh hnamv haic meih. Maaih ziex nzunc mbuo haaix jangx zuqc buangh hnangv Baulo buangh nyei sic, hnangv Baulo oix zuqc buangh nyei jauv, mv baac mv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh oix beu jienv meih hnangv ninh beu jienv Baulo nor. Tin-Hungh oix njoux meih hnangv ninh njoux Baulo nor. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo nyei Tin-Hungh za'gengh hlo haic, peix fuc haic, mbuoqc horngh haic nyei Tin-Hungh, hnamv haic mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Weic naaiv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oix beu jienv yietc zungv hnamv ninh nyei mienh. Maiv gunv meih yiem haaix norm deic-bung, maiv gunv hlo faix domh mienh, m'jangc m'sieqv, zoux die zoux maa, zoux fu'jueiv, zoux mienh lunx mienh, se gorngv ih hnoi meih hnamv ninh, yietc zungv dongh hnamv ninh nyei mienh, Ziouv oix beu jienv. Sienx nyei fai? Se gorngv sienx nor gunv gorngv aamen. Tin-Hungh oix beu jienv meih, oix beu jienv yie, oix beu jienv mbuo nyei ziangh maengc. Aamen. Tin-Hungh oix beu jienv yietc zungv dongh hnamv ninh nyei mienh. Maiv gunv meih zuqc mienh ging-borqc, zuqc mienh lorz jaav gox meih, hoic meih nyei maengc, oix daix meih, daav za'eix oix hoic meih nyei ziangh maengc, mv baac Tin-Hungh oix beu jienv meih. Aamen. Maiv gunv zuqc zoux hlo nyei mienh oix hoic meih nyei maengc, ninh mbuo nanv jienv leiz hoic meih, maaih leiz goux gunv meih, mv baac hnamv nyei mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix goux meih, oix beu jienv meih. Aamen. Tin-Hungh oix beu jienv meih hnangv ninh beu Baulo nor. Laengz zingh Tin-Hungh dongh hnamv mbuo Iu-Mienh. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ziux goux beu jienv mbuo Iu-Mienh, dongh sienx Tin-Hungh. Ih zanc maaih ziex dauh dongh mienh hnamv Tin-Hungh liuz, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo Iu-Mienh hiaangx jienv daaih, sienx Tin-Hungh longx jienv daaih. Za'gengh buatc Tin-Hungh ceix fuqv ziex dauh dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh. Maaih ziex dauh dongh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo nyei ziangh maengc, ceix fuqv ninh mbuo hmuangv doic, ceix fuqv ninh mbuo jaa-dingh, fu'jueiv fun-faqv. Tin-Hungh goux jienv bun ninh mbuo fu'jueiv fun-faqv maaih gong longx, fai hlo faaux maaih wuonh zaang, haih zoux kuv sic, haih zoux longx nyei jauv. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo. Mv baac mbuo oix zuqc faix fim gorngv, Ging-Sou mv daan gorngv taux ceix fuqv beu dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh, mv baac Tin-Hungh yaac gorngv da'faanh orqv mienh ninh oix mietc nzengc. Weic naaiv oix zuqc faix fim, weic naaiv oix zuqc mbungh jienv gorngv ih hnoi mbuo zoux nyei jauv, ih hnoi mbuo zoux benx kuv mienh fai, mbuo hnamv Tin-Hungh nyei fai, fai ih hnoi mbuo nyei ziangh maengc se zoux orqv nyei jauv, zoux orqv sic fai. Se gorngv zoux orqv sic nor, meih biaux maiv ndutv Tin-Hungh dengc mbuo nyei zuiz. Weic naaiv mbuo yaac za'gengh oix zuqc tov Tin-Hungh korv-lienh faix fim mbuo nyei maengc, mv dungx bun mbuo zoux orqv sic. Fe^saa^tatv sai mienh bieiv, Yiutai mienh bieiv, naaiv deix benx nyungc zeiv, dongh zoux orqv nyei jauv, zoux orqv nyei sic. Tin-Hungh ganh oix mietc ninh mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv ih hnoi Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo nyei ziangh maengc, bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh oix beu jienv hnamv ninh nyei mienh. Tin-Hungh oix njoux cuotv mbuo nyei maengc. Mv baac se gorngv mbuo zoux orqv sic, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv maaih haaix nyungc benx orqv nyei jauv, oix zuqc gaanv tov Tin-Hungh korv-lienh. Mv dungx zoux jienv orqv mingh, weic zuqc Ging-Sou yaac gorngv taux setv mueiz orqv mienh Tin-Hungh oix mietc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc Helotv nyungc zeiv yiem Gong-Zoh Sou. Helotv dongh ninh zoux orqv sic, ninh maiv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh bun fin-mienh, bun gaeng bieqc daaih yiem ninh nyei sin, nyanc ninh nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo nyei ziangh maengc yiem naaiv baamh gen za'gengh nangv haic. Maiv maaih haaix dauh yiem naaiv yietc liuz. Weic naaiv mbuo cingx daaih qiemx zuqc kaux bangc Tin-Hungh. Oix orn mbuo yietc zungv mienh muoz-doic hnyouv. Ih hnoi se gorngv meih maiv gaengh goiv hnyouv sienx Yesu, hnamv nyei mienh muoz-doic, meih muangx haiz naaiv deix kuv fienx, meih se hnamv mangc gaax. Maiv dungx ngaih, yaac maiv dungx zuov, gunv gaanv goiv hnyouv sienx lorz Tin-Hungh. Ei Tin-Hungh nyei nza'hmien, Tin-Hungh funx haaix dauh maiv gaengh goiv hnyouv sienx lorz Tin-Hungh, maiv duqv njoux, maiv duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Ei Tin-Hungh buatc maiv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh nyei mienh se benx orqv mienh, weic zuqc zuiz gunv jienv mbuo lungh ndiev mienh. Weic naaiv zuiz se oix zuqc daic. Weic naaiv cingx daaih orn hnyouv yaac kuinx mbuo yietc zungv mienh muoz, dongh maiv gaengh sienx nyei mienh muoz oc, gunv goiv hnyouv sienx Yesu. Liuz se gorngv mbuo sienx liuz Yesu, ih hnoi mbuo leih go Tin-Hungh. Mbuo sienx liuz Yesu, ih hnoi mbuo aengx nzuonx mingh zoux orqv sic, zoux orqv nyei jauv, yangh naaiv baamh gen zoux maiv horpc nyei jauv, oix zuqc goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Mv dungx bun naaic deix jauv hoic mbuo. Liuz oix zuqc faix fim, oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh yaac fih hnangv nyei oix liuc leiz mbuo nyei maengc. Weic naaiv tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo maiv dungx la'kuqv Ging-Sou nyei waac. Ziouv oix beu jienv yietc zungv dongh hnamv ninh nyei mienh. Mv baac da'faanh orqv mienh ninh oix mietc nzengc. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, meih hnamv haic yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo Iu-Mienh za'gengh maaih lamh kaux bangc. Meih njoux cuotv yie mbuo Iu-Mienh, bun yie mbuo mienh maaih Ging-Sou nyei waac, maaih kuv fienx, maaih zien leiz, bun mbuo Iu-Mienh maaih jiu-baang dongh ceng meih, zaangc meih, maaih sienx Ziouv nyei mienh muoz, dongh hnamv Tin-Hungh nyei mienh muoz, yiem njiec dongh yie mbuo yiem nyei deic-bung ndau, yiem nyei jiu-baang. Ziouv ceix fuqv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, dongh norm-norm jiu-baang, dauh dauh mienh dongh fu-sux hnamv Tin-Hungh fai gan longx Tin-Hungh nyei mienh, bun ninh mbuo nyei ziangh maengc duqv ceix faaux, bun ninh mbuo nyei lingh wuonh duqv fingx jiez daaih. O Ziouv aac, ei jienv Ging-Sou nyei waac bun ninh mbuo za'gengh hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh yaac liuc leiz ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ih hnoi se gorngv haaix dauh zuqc buangh ging-borqc, zuqc mienh gox hoic ninh mbuo nyei maengc, Ziouv aac, tov meih njoux cuotv ninh mbuo nyei maengc hnangv meih njoux Baulo nyei maengc nor. Se gorngv haaix dauh zuqc zoux hlo nyei mienh, gunv jienv leiz nyei mienh hoic hatc ninh mbuo nyei maengc, ih hnoi Ziouv aac, tov meih korv-lienh tengx bungx nqoi ninh mbuo. Maiv dungx bun zoux hlo nyei mienh longc hatc maaz hoic ninh mbuo nyei maengc. Baac daaux nzuonx bun zoux hlo nyei mienh a'hneiv korv-lienh ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo caux jienv taaih-baengh nyei yiem, haih zaangc Tin-Hungh, haih zoux leiz-baaix, haih gapv zunv, haih fu-sux Tin-Hungh, haih sienx longx Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih Ziouv Tin-Hungh korv-lienh tengx yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang, haih souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, haih zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv, haih benx kuv mienh zoux kuv jiu-baang, dongh Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx yie mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang hnamv Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Yie mbuo lomh nzoih hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv aqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo zuangx Iu-Mienh jiu-baang maaih Ziouv nyei baengh orn, aengx buangh jiex oc. Baengh orn oc. Tov Ziouv ceix fuqv oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000. 瑶族在电台，泰国，清迈，เมือง 有箱号 27，编码 50000。